Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы хра злаз азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Атәылауаҩ шәҟәқәа рыҿҳәара инақәыршәаны рыԥсахра алыршахоит. Ҳазну ашықәс акурорттә аамҭа иацу апроблемақәеи урҭ рыӡбаразы амҩақәеи. Атуризм Аԥснытәи аидгыла аилатәара. Аԥсны Ахада иахьа апресс-конференциа мҩаԥигеит ареспублика амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рзы. Рауль Ҳаџьымба инарҭбааны далацәажәеит атәыла асоциал-економикатәи, абзазаратәи ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Рҭак ҟаиҵеит ажурналистцәа ишьҭырхуаз азҵаарақәа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба апресс-конференциа алагамҭазы иазгәеиҭеит, ажурналистцәеи иареи аҵыхәтәантәи реиԥылара инаркны иахьанӡа аамҭа маҷк шыбжьалаз. Иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа аусқәа зегьы маҷк иуадаҩуп ҳәа иҟоу ацәажәарақәа дшрықәшаҳаҭым. Ԥыҭраамҭак изыхҟьаԥхьалакгьы ҳаиқәшәара иаҳа имаҷхеит, аха иҟоуп аҭагылазаашьа иуадаҩу, имариам, аха шьоукы ишырҳәо еиԥш, зегьы ыҵабгеит. Ирҳәо иашаӡам. Ҳарҭ иахьа аекономика аганахьалоума, иара аполитика аганахьалоума, иҟаҵоу аҳәынҭқарра аҟны имаҷӡам. Ҳзыхьӡаз ыҟоуп, ҳазхьымӡазгьы ыҟоуп, аха уи иаанагаӡом усура ԥсыҽхеит ҳәа, уи иаанагаӡом аҳәынҭқарра ашьҭахьҟа ицоит ҳәа. Зегь рыла, аҳәынҭқарра аҟны иахәҭоу аусқәа зегь рымҩаԥгара ҳаҿуп. Агәра згоит ҳарҭ ҳазҿу аусқәа алҵшәа шроуа, ҳажәлар ирыхәо ишыҟоу. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, атәыла анапхгара иҟоу аекономикатәи афинанстәи ҭагылазаашьа ҳасаб азуны аусурақәа шеиҿыркаауа. Ибзиоу аҭагылазаашьа аԥҵоуп Очамчыра араион аҟны ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа раарыхреи рыҭиреи рзы. Иара убасгьы иаарласны аусура иалагоит ахштә аалыҵ аус ахьадыруло Аҟәатәи анаплакы. Иара еиқәыршәоуп ҳаамҭазтәи атехнологиа инақәыршәаны. Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит ареспубликаҿы иаадрыхуа, мамзаргьы иҭрыжьуа аалыҵ Урыстәыла аҭиразы ишаԥҵоу аилак. Иара ацхыраара ҟанаҵоит ауадаҩрақәа ацымкәа ари аус аиҿкаара. Иҳәеит сынтәа аҳәынҭқарра ахарџьала 2500 метр ԥшьыркца анхацәа рыдгьылқәа хәыда-ԥсада ишыцәаӷәаз. Аҿиара амоуп абжьаратә бизнес. Аиҳабыра убасгьы аганахь иаанармыжьит ачаи аарыхра азҵаара. Ауадаҩрақәа ыҟоуп афымцанхамҩаҿы. Убас шакәугьы аҳәынҭқарратә еилак Амшын Еиқәа афымцамч иалшо ҟанаҵоит ауааԥсыра фымца лашарада иаанымхарц. Атәыла ахада иҳәеит Аԥсны шазыхиоу аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи рыдкылара. Азин рымаӡамкәа азеиԥш дгьылқәеи аҳәырԥсаррақәеи иахьрыҵанакуа ахыбрақәа зыргыло рызҵаара далацәажәо, Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит уи аҭыԥ ақәҵара аҭахны ишыҟоу. Уажәы ааигәа иҳаман аилацәажәара, иара абри апроблема иазкыз. Шәарҭгьы ажурналистцәа шәалахәын, Пицунда имҩаԥиаҳгоз усҟан агәаҭарақәа. Аха уи иаанагаӡом урҭ агәаҭарақәа рыла ҳалгеит ҳәа. Апрокуратурагь, аусӡбарҭагьы, рызегьы агәаҽанызаара рыҭоуп абарҭ аусқәа ишахәҭоу еиԥш ала, Аконституциа излаҳәо ала, ҳзакәанқәа изларҳәо ала имҩаԥыргартә еиԥш. Ҳарҭ иаҳбеит абжеиҳара аргыларақәа изҿу. Уи еилагарак ыҟан ақьаадқәа реиқәыршәараҿы иҟазар даҽакуп, аха иахьахәҭам, азакәан иахьамҳәо аҟны аргыларақәа изҿу рацәак, абри зны-зынла ишаҳдыруа еиԥш, инҭҵааны, инырҵаулан иазгәаҳҭоит ҳәа изҿқәоу, ариаҟара усурак аҭахӡам. Азин ахьыҟам аргылара, аргылара иалагаз ашьауӷа дақәыршәатәуп, даанкылатәуп. Уи адагь ԥсыхәа ҳамаӡам. Иазгәоумҭар залшаӡом, уаанӡагьы имҩаԥыргон, аха иҟазма алҵшәақәа абарҭ азҵаарақәа уаҩҵас анагӡара роуртә еиԥш? Иахьыҟаз ыҟан, аха абжеиҳара рызегь аргыларақәа изҿыз, иахьа уажәраанӡагьы икәаԥӡа аус руеит, иаанкыламызт, иахьагьы ԥыҭҩык ақалақьқәа администрациа реиҳабацәа, егьырҭ ачынуаа ирымбаӡошәа рхы мҩаԥырго. Уаҵәтәи аҳәынҭқарра аԥеиԥш ҳазхәыцуазар, абри аусқәа рызегь аанкылатәуп. Рыцҳашьарак ҟаҵатәӡам, абарҭ аусқәа ирылахәу рганахьала. Аԥсны аекономикатә хашәала аиуа ишалагазгьы, акыр ицхыраагӡоуп Урыстәыла иҟанаҵо аинвестициатә программа. Есымша аҳәара ҟаҵо, аҳәынҭқарра ду ахь ҳхы рханы, шәҳацхраа, иҵегь ҳзацышәҵа, иҵегь ҳашәҭ ҳәа ҳааҟәымҵӡакәан ҳалагар, иҳацхраауагьы ус ргәы иаанагоит, арҭ иагьаруҭаргьы рызхара ҟалом ҳәа. Убри азыҳәан иаарԥштәуп ҳара ҳганахьала даҽа знеишьак. Убри азыҳәаноуп ҳара иахьа ақыҭанхамҩа, афымцалашара иазку апроблемақәа, абарҭ уаҩҵас аус руртә еиԥш аиҭакрақәа ҟаларц азыҳәан. Иахьа иумбар залшаӡом, ԥыхьа иаауаз аҵкьыс аԥара иаҳа имаҷхеит. Уи џьоук ус рҳәоит, аԥсуаа иахьа аиҳабыра роуп изхароу ҳәа. Аԥхьатәи аҭагылазаашьа ҳаргьы ҳхараз ыҟан. Ҳахьахьымӡаз ыҟоуп ақьаадқәа реиқәыршәара, аха уи аахыс аҭагылазаашьа аҽаԥсаххьеит. Иҟоуп обиективла аҭагылазаашьа иаԥырхагоу ари аусқәа рынагӡараҿы. Иара Урыстәылаҟангьы аҭагылазаашьа мариаӡам. Аиҳабы, иара Урыстәыла аиҳаби ҳареи ҳанеицәажәоз, иара имӡаӡакәан иҳәон, ҳара ҳаҩныҵҟагьы иҟоуп аҭагылазаашьа имариам. Убри азыҳәан иахьа, еиҭах исҳәоит, хыԥхьаӡарала иҟан аамҭақәак 5 миллиардк рҟынӡа шықәсык ахь ианроуаз. Ашықәс анынҵәалак, егьи ашықәс иааиуаз аҟны ауалафахәы зларыҭоз аҭагылазаашьа ыҟаӡамкәан ианаанхоз, амультипликативтә еффект ҳәа изышьҭоу анамоуаз. Иҟан аамҭа, 12-тәи ашықәс аан, 4 миллиардки 900 миллионки абри инвестпрограмма аганахьала ианалагалаз Аԥсны. Аха уигьы азымхаӡеит. Ашықәс ҿыц ианҭалоз аамҭа азыҳәан, 13-тәи март азыҳәан, кредит ҳасабла Приднестровиантәи аԥарақәа ааргеит 250 миллион. Иззааргеи? Ауаа руалафахәы рыҭаразы, апенсиақәа рзы уаҩҵас хәыҷӡак аҭагылазаашьа рыӡбартә еиԥш. Аха уи иаанагаӡом аӡә дҳарџьоит ҳәа. Иара аҭагылазаашьа ианакәызаалакгьы Аԥсынра аԥхьатәи акварталқәа есымша ицәгьоуп. Сынтәа 2 миллиардки 900 миллионки рҟынӡа арбан аинвестпрограмма иҳауран иҟаз. Аха ибзиаӡаны ижәдыруеит, афымцалашара апроблемақәа ирхырҟьаны, аӡылаҟәра иахырҟьаны, 550 миллион абри афымцалашара рзыҳәан иаҳшәар акәхеит. Уи рҳәеит, аинвестпрограмма аганахьала иаҳахымҳара ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Иаанхон миллиардки 400 миллиони. Уи ала рацәак акгьы ҳзыӡбаӡомызт. Ааԥхьара президент иахь исышьҭыз Урыстәылатәи аиҳабы инапы аҵаҩны миллиардк еиҭах иаҳзациҵеит. Ачынуаа дара рзегьы алархәны ирыӡбаз ала ибзоураны миллиардк аԥара ҳауртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳалеит. Убри аҟынтәи, ишысҳәаз еиԥш, афымцалашара ахшәаара азыҳәан, егьи иҳамаз аинвестпрограмма аҟны иарбаз иацҵахартә еиԥш аҟаҵара азыҳәан. Агәра шәсыргоит, рызегьы, иара абарҭ аусқәа имҩаԥгатәыз рызегьы анагӡара шроуа, абжеиҳарак рызегьы зызку ақыҭанхамҩа, афымцалашара. Ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо, Рауль Ҳаџьымба убасгьы игәаанагара иҳәеит Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхра шымҩаԥысыз азы, ианаамҭоу атәанчахәқәа аӡәыр имоуазар уи зыхҟьо. Аԥсни Урыстәылеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа еицырзеиԥшу аинформациа координациатә хеилак аԥҵара дшахәаԥшуа, аҳәынҭқарра зырӷәӷәо аконституциатә еиҭакрақәа шымҩаԥысуа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа имаҵура аанижьуеит ҳәа иҟоу ацәажәарақәа шҵаҵӷәыдоу. Амилициа русушьа азҵаарақәа шцәырнагоугьы, аҵыхәтәантәи мызки-бжаки ирылагӡаны иҟарҵахьоу маҷӡам, еиҳаракгьы анаркотикатә маҭәашьарқәа зҭиуа раанкыларазы, иҳәеит атәыла ахада. Убасгьы сынтәа ашәҟәы иҭагалаз ацәгьоурақәа 204 рахьтә 150 ҟазҵаз аанкылоуп. ирбаандаҩуп уаанӡа ашьауӷатә ус иацәыбналан иҟаз. Аԥсны Ахада убасгьы аҭак ҟаиҵеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Беслан Барцыц напхгара ззиуа Аԥсны аиҳабыра рделегациа Москваҟа ицеит. Рашәарамза 8 рзы уаҟа имҩаԥысуа аиҳабыра абжьаратә комиссиа 15-тәи апленартә еилатәара аҽалархәразы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи 24 шықәса ҵырц мызқәак роуп иаанхаз, аха иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп аибашьра адәаҿы афырхаҵара аазырԥшыз рахьтә аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа занашьам. Ааигәа атәыла ахада аусԥҟа инапы аҵеиҩит гәыԥҩык аибашьцәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рыҭаразы. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аибашьра анцоз ҩашьҭахь иҟаз аидысларақәа раан рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит 100-ҩык инареиҳаны лхы арҵаҩцәа. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа еибашьуан еиуеиԥшым ахырхарҭақәеи архәҭақәеи рыҟны. Изыхҟьазаалак иахьа уажәраанӡа иаанханы иҟан зеибашьратә фырхаҵара азгәаҭамыз. Мышқәак раԥхьа 26-ҩык лхаа рыҷкәынцәа иранашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа, Леон иордени Агәымшәаразы медали. Урҭ рахьтә 12-ҩык ианҭаха ашьҭахь. Аҳамҭақәа ранашьараан ақыҭа ахадара ахыбрахь иааит иҭахаз ранацәа, рабацәа, аибашьра аветеранцәа, араион ахадара ахаҭарнакцәа, арратә комиссариат аусзуҩцәа, ақыҭа ауаажәларра. Аҭоурых иахьӡӡом дунеихаан аибашьра иалахәыз аӡә дыбжьахама? Иԥсыз, мамзаргьы зыԥсы ҭаны инханы, абарҭ рықә ҳаракны ашьара, уи акыр иаԥсоуп. Абра ҳа ҳҿеиԥш егьырахь ақыҭақәа рҿы гәышьа ҟалозар акәхап. Ииашаны имцымкәа, ари лахьеиқәҵаратә мшуп. Зганкахьала угәарччошәа убоит, аха зганкахьала аҵәуароуп изҿу. Ашәызшәа зымхацәа анацәоу, аиҳабацәа, аԥсҭазаараҿы уҩызахомӡаахьуа Аԥсны иҟамло Анцәа иҟаиҵа. Аҳамҭақәа ранашьараан иқәгылаз усҟан ашкол еиҳабыс аус зуаз, 10 шықәсала аҵара-ааӡара знапы алакыз Лев Аланиа иҳәеит, шамахамзар иҭахаз реиҳараҩык хаҭала ишидыруаз, урҭ ргәалашәара наӡаӡа игәаҵаҿы ишаанхо. Гәдоуҭа араион ахада, Аԥсны афырхаҵа Руслан Ладариа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит. Аԥсны зегьы ирдыруеит лхаа рџьабаа, рфырхаҵара, Гагра инаркны лхаа рыҷкәынцәа ахьалахәымыз џьара жәыларак ыҟаӡам, иахҭамхаз ыҟаӡам, афырхаҵара ахьаадмырԥшыз аҭыԥқәа ыҟаӡам, хабалак ихахәымс ыҟаӡам. Аамҭа цагәышьеит, 24 шықәса ҵуеит, аха нас абри иахьа иаҿҳәаразаарын абри аҳамҭақәа рыҭара. Са ибзиаӡаны издыруеит абра аҷкәынцәа итәоу абжеиҳарак еибадыруа ҳауп. Абри ҳмоур ҟалон ҳәа аӡәгьы ашьҭаӡамызт. Аха нас аҳамҭа ҳамҭоуп, аамҭа царгьы, иара ҭоурыхуп, иҭоурыхуп, еиҳаракгьы абра зыҷкәынцәа ҭахаз анацәа итәоу рзыҳәан. Агәыӷра ыҟоуп афырхаҵареи агәымшәареи аазырԥшыз, аха зџьабаа азгәаҭам Аԥсны ахьчаҩцәа ироуп ҳәа изыԥсоу аҳамҭақәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәы ҿыц аиоура рылшоит 2018 шықәса ԥхынҷкәын мза 31-нӡа. Абри атәы иҳәеит Аԥсны атәылауаҩ шәҟәытә усбарҭа аиҳабы Едуард Манаргиа апаспортқәа ауааԥсыра рыҭара шымҩаԥысуа анаҩстәи анҵамҭаҿы. Аԥсны атәылауаҩ ҿыцқәа рыҭара иалагеижьҭеи уи знапы алаку илырҩаахьеит 22 нызқь тәылауаҩ шәҟәы рҟынӡа. Ауааԥсыра апаспортқәа рыҭара арманшәаларазы иаԥҵан иахәҭоу ҭагылазаашьақәа, Урыстәылатәи иааган ҳаамҭа иақәшәо амаруга ҷыдақәа. Аԥсны ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа рыҭара апроцесс шымҩаԥысуеи, дара рыԥсахра ҿҳәарас иазыԥҵәои ртәы ҳзеиҭеиҳәеит Аԥсны атәылауаҩ шәҟәытә усбарҭа аиҳабы Едуард Манаргиа. Уажәтәи ҿыц ала иҟаҵоу паспортизациала иззаҳҳәо уи февраль мзазы иалагеит. Аха ауадаҩрақәа аан, избанзар абри амаругақәа, еиҿкаарақәа, личный состав ҳәа ззырҳәо рырҵара, егьирахь октиабр аҟынтә ибзианы ҳалагеит. Убри аамҭа, октиабр аҟынтәи уажәраанӡа илыҩаауп. Икьыԥхьуп 22 нызқь. 22 нызқь рҟынтә ишааргаз уажәы ииашаны исызшәаҳәом, избанзар есыҽны ауаа неиуеит, иргоит, иааргоит, аха ус 19 нызқь иргахьеит, рнапаҿы иҟоуп. Аҳәынҭқарратә программа инақәыршәан уажәы ауааԥсыра рхы иадырхәо атәыла шәҟәқәа рзин мчы нҵәоит ажьырныҳәа мза 1, 2019 шықәсазы. Уи аамҭа иалагӡаны ауааԥсыра ирымоу апаспортқәа рыԥсахроуп. Апаспорт ҳәа иззаҳҳәо аҿыцқәа ирымоу аԥсахра рылшоит амза 1 азы, ианварьнӡа, 2019 шықәса рзы. Уажәы ирымоу абри апаспортқәа рыла ирылшоит Аԥсынтәыла иахәҭоу аусқәа ааҵарагьы, ну, ироуртә қьаадқәа. Иахәҭоу ақьаадқәа еизганы иалазҵаз ауааԥсыра 15 мшы ирылагӡаны атәыла шәҟәқәа рнапаҿы ироуртә аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палатаҿы имҩаԥысит ҳазну ашықәс аԥхынтәи акурорттә аамҭа иадҳәалоу ауадаҩрақәа ирызку аилатәара. Ажәабжь ациҵоит Саид Џьарсалиа. Сынтәа Аԥснытәи асасааирҭақәа аԥсшьараҳәарҭа ауасасцәа рхыԥхьаӡара иҳаҩсыз ашықәсқәа ирҿырԥшны еиҳа еиҵоуп ҳәа азгәаҭан Аԥсны атуризм аидгыла ахаҭарнакцәа реилатәараҿы. Аизара рхы аладырхәит Аԥсны аотельерцәа реилазаара ахаҭарнакцәа, Аԥснытәи атуризм знапы алаку амаҵзурақәа реиҳабацәа, иара убас ааԥхьара рыман Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Асҭамыр Логәуеи Александр Ҵышәбеи. Аԥсны аотельерцәа реилазаара ахаҭарнакцәа аԥхын акурорт аамҭазы асасааирҭақәа рҿаԥхьа ицәырҵуа ауадаҩрақәа ртәы ирылацәажәеит. Аилазаара ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит асасааирҭақәа рҿы аангылара ахә 20% инарзынаԥшуа ишагдырхаз, аха убас шакәугьы, иааидкыланы асасааирҭақәа ирҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара 30% инаркны 80% рҟынӡа иагхеит. Иҟоу аҭагылазаашьа далацәажәо, аотельерцәа реилазаара аиҳабы Игорь Жугәын иҳәеит, ари азҵаара аӡбараҿы атәыла напхгара ацхыраара рырымҭар, аекономика анырра ӷәӷәа аиур шалшо. Мы хотели бы донести до нашего уважаемого парламента и руководства страны о существующих сложностях и попросить поддержку у государства в данный сложный период, поскольку туризм является одной из экономикообразующих отраслей. И если в этом году сезон пройдёт значительно хуже и, соответственно, мы утратим тот задел, который был в предыдущие 2 года, экономическая ситуация тоже в некоторой степени пострадает. Аиԥылара иалахәыз хаҭала иазааҭгылеит асервис ахаҭабзиара аиӷьтәразы аҳәаанырцәтәи аспециалистцәа радыԥхьалара ауадаҩрақәа шрызцәырнаго. Уи еиҳарак иадҳәалоуп аусуратә визақәа раиура ахарџь рацәа ахьаҭаху. Иҳәан иара убас асасааирҭа анҭыҵ аԥсшьаҩцәа раамҭахь рхырго аҭыԥқәа шмаҷу, ақалақьқәа ринфраструктура акәзар, аиӷьтәра шаҭаху. Аԥснытәи атуризм знапы алаку амаҵзурақәа ишазгәарҭаз ала, аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсныҟа аԥсшьара ҳәа иаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷхеит. Уи зыхҟьо ҳәа иазырыԥхьаӡоит асасааирҭақәа рмаҵзура аҩаӡара ахьыҳаракым, иахәҭоу зегь рыла иахьеиқәыршәам. Аԥсшьаҩы иҭахрақәа зегьы нагӡазароуп, знык игәамԥхар, адырҩашықәсаны арахь дааӡом ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Еиҳараӡак аԥхын аамҭазы аԥсшьаҩцәа зҭаауа аҭыԥқәаны иԥхьаӡоуп Ҭырқәтәыла, Кипр, Ҟрым. Избан акәзар, дара рзы уаҟа иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа, асервис акырӡа иҳаракуп, афатә алыҵқәагьы рыхә маҷуп. Аиԥылара иалахәыз ахәаахәҭра аглыхратә палатаҿы атуризм азы амаҵзура аиҳабы Инара Даурова иазгәалҭеит, аҳәаанырцә Аԥсны имаҷны аӡыргара шамоу, уигьы анырра ӷәӷәа шыҟанаҵо. Мы полностью согласны с низким уровнем предоставляемых услуг и с несоответствием цены и качества, с недостатком профессионалов в сфере туризма. И одной из главных причин ещё является ограничение информации и отсутствие рекламной поддержки. Мы считаем, что стратегической целью развития туризма в Абхазии заключается в том, что наш туристический продукт должен быть конкурентоспособный. Аилатәарахь ааԥхьара змаз адепутатцәа асасааирҭақәа реиҳабацәа ирабжьаргеит иҟоу ауадаҩрақәа ҳасаб рзуразы аусуратә комиссиа аԥырҵарц, анаҩс арҭ азҵаарақәа аиҳабыра рҿаԥхьа иқәдыргыларц. Саид Џьарсалиа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара «Аруааи» аполитикатә партиа «Амцахареи» ажәалагала ҟарҵеит цәыббра 30 Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны аиааира иамшны иԥхьаӡазарц. Абри аҩыза ашәҟәы рҩит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа ихьӡала. Ҳазну аамҭазы аныҳәатә мшқәеи агәаларшәаратә рыцхәқәеи рзы азакәан инақәыршәаны, цәыббра мза 30 Аԥсны иазгәарҭоит ахьыԥшымра амш акәны. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, адепутатцәа рахь ажәалагала ҟарҵеит убасгьы ахьыԥшымра амш ныҳәа даҽа рыцхәк азалырхырц. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны асахьаҭыхратә ҟазареи адизаини ркафедра аушьҭымҭацәа иеиуеиԥшым атемақәа рыла рдипломтә усумҭақәа рыхьчеит. Аушьҭымҭацәа ирылшеит рҵара шықәсқәа ирылагӡаны идырҳаз адыррақәа раарԥшра. Адипломтә усумҭақәа здызкылоз аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа идырбан ашәҵатәқәа рколлекциа, асахьақәа, апортретқәа. «Аԥсуа ҭыԥҳа лыԥшӡара амаӡа» ахьӡуп абакалавр аушьҭымҭацәа ҩыџьа аҭыԥҳацәа иаздырхиаз ашәҵатәы коллекциа. Иарбан маҭәазаалак изшәыҵоу ауаҩы ихаҿсахьа аанарԥшуеит, игәалаҟазара иақәшәоит. Ари аколлекциа аиҿкааҩцәа хықәкыс ирыман ажәытә аамҭа инаркны иахьанӡа аԥсуа ҳәсақәа рышәҵатәқәа адунеи зегьтәи амода инақәыршәаны рыҽшырыԥсахуа дырбара. Аколлекциа аиҿкааҩцәа руаӡәк Сирада Адлеиԥҳа лажәақәа рыла, аԥсуа ԥҳәызба лышәҵатәы ианубаалазароуп иҵәаху маӡак. Уажәтәи аамҭазы ҳара, амолодиож, аӡӷабцәа, аҿар, аҭыԥҳацәа, хәыҷык-маҷк ииашамкәа ҳҽеилаҳҳәозаргьы ҟалап, убри аҟнытә абри атема шьҭаҳхит, аԥсуа ӡӷаб, ԥсуала иааӡоу, аламыс апату змоу, ишлықәнаго еиԥш, лҽеилалҳәалартә еиԥш. Убри азы абри ҳара ҳтема ҳгеит аԥсуа романқәа, аԥсуа поемақәа рҿынтә иаагоу аԥсуа ҭыԥҳацәа рхаҿсахьақәа, Асҭанеи Гәашьа, Баалоуԥҳа Мадина, Шьаризан, Елана уҳәа убас егьырҭгьы. Убырҭ рызҽеиларҳәоз, рыԥшӡара. Софа Гәмааԥҳа анапхгара ззылоу аҿар ртеатр аҿы иқәыргылоу аспектакль «Человек-джентльмен» аҟны ихәмаруа актиорцәа рышәҵатәқәа аздырхиеит иара убас аҟазара аҟәша акафедра астудентцәа. Урҭ рколлекциа адипломтә усумҭан идырбан акомиссиа алахәылацәа. Даҽа хырхарҭакгьы рыдгалан аԥышәара иалахәыз. Уи рок-н-ролл ахырхарҭа акәын. Ашәҵатәы аззырхиаз Кристина Быҭәԥҳа илҳәоит ари ахырхарҭа шамахамзар аӡәгьы ишалимхуа. Лусумҭақәа рыла ишылҭахыз ауааԥсыра ргьама шеиԥшым аарԥшра. Ахәаԥшцәа ирнубаалон урҭ ашәҵатәқәа ргәалаҟазаара шышьҭырхыз. Абас еиҿырԥшрак аҳасабала имҩаԥысит еиуеиԥшым аколлекциақәа дырбара. Аҟазаратә ҟәша акафедра аиҳабы адоцент Нугзар Лагәыуа иажәақәа рыла, ари аҟәша астудентцәа рнапы иҵаргахьоу аусумҭақәа маҷым, раԥхьаҟагьы рыгәҭакқәа рацәоуп. Сынтәи ашықәс нӡа арҵаҩратә факультет иадҳәалан иҟан акафедра, асахьаҭыхыҩцәа ркафедра. Убри иаартын 97 шықәса рзын акафедра ихаҭәааны, убри инаркны абра аусурақәа цоит ибзианы. Иахьа адиплом рыхьчоит араҟа аҟазара иадҳәалоу, нас, изобразительное искусство ҳәа урысшәала ирҳәоит, аҟазара иадҳәалоу аҿыханҵа аганахьалагьы, нас ирыхьчоит адизаинерцәа. Урҭ, нас, ацәамаҭәа иадҳәаланы, костиум ҳәа, дизаин костиума ҳәа изышьҭоу, даара интересу аусумҭақәа шәҳарбоит ҳәа сгәы иаанагоит. Акомиссиа алахәылацәа ирҳәон астудентцәа рҵаратә шықәсқәа ирылагӡаны идырҳаз рдыррақәа зегьы раарԥшра шрылшаз атәы. Аиаша азыҳәаны, даара астудентцәа аџьабаа рыдырбалеит, рнапхгаҩцәеи дареи аус ирацәаны еицыруит. Иахьа нас ҳахьахәаԥшуа иаҳбо аусумҭақәа ауаҩы игәы иахәаратәы иҟоуп, избан акәзар, ҳара иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҭагылазаашьақәагьы цәгьаӡамкәан иҳамоуп астудентцәа ҵара дырҵара азыҳәан, даргьы ицәгьаӡамкәан рхы аадырԥшуеит. Сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа иҵегь еиӷьу алҵшәақәа ҳдырбап ҳәа, рҿиара аус аҿы, рыԥсҭазаараҿы иҵегь еиӷьу, нас, аконкурс дуқәа рыҽрыладырхәуагьы убыс еиԥш агәыӷрақәа ҳамоуп. Аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа рылҵшәақәа рыла аҟазаратә ҟәша иалгаз 12-ҩык астудентцәа рахьтә 12-ҩык хәба-хәба ҳәа аԥышәарақәа рҭиит, иаанхаз ирыуеит ԥшьбақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ахәыҷқәа аԥхынтәи рыԥсшьара аамҭа аинтерес аҵаны ирхыргарц азы Аҟәа иаартхоит алагерқәа ҩба. Урҭ русура шеиҿкаахо атәы Наала Чхьынџьариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ахатәы зеиԥшдырратә школ «Альфа» уажәшьҭа атрадициагьы рзаҩызахеит аԥхынра ахәыҷқәа рзы алагер аиҿкаара. Абар уажәшьҭа 16 шықәса ҵуеит ари ашкол аҿы ахәыҷқәа аԥхынтәи аԥсшьара аамҭа рхы ргоижьҭеи. Рашәарамза 12 рзы ихацыркхо алагер темас ишьҭнахит аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа рыларҵәара. Ашкол «Альфа» аиҳабы Фатима Даутиаԥҳа иазгәалҭеит, алагер аус шауло нанҳәа 11-нӡа. Аҭаҩцәа ракәзар, фышықәса инаркны 13 рҟынӡа зхыҵуа ракәхоит. Алагер ахь иааир рылшоит изҭаху зегьы. Апрограмма шьақәгылоуп еиуеиԥшым аинтерес зҵоу ауснагӡатәқәа рыла. Урҭ зегьы аԥсышәала ауп ишымҩаԥысло. Апрограмма шьақәгылоуп убас, нас, уажәы иаазыркьаҿны иуҳәозар, шьымҭан амшын ахь ацара ҳгәы иҭоуп. Убра ҳахьнеилак аҭаалым инаркны зегьы ԥсышәала иҟаҳҵалон. Нас ашкол ахь ианааилак, акрыфарахь инеиуеит. Ашьыжьхьа иахьнеиуа, убра излацәажәогьы абызшәа аԥсышәала иҭаргыланы иаҳзыҟаҵозар ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ари алагер афинанс цхыраара ахьамам азы аҭаацәа рхарџь алоуп ишеиҿкаау. Ҩымчыбжьа алагер аҿы аҟазаара 8000 мааҭ иаԥсоуп. Уахь иаҵанакуеит хынтә акрыфара, ахәыҷқәа амшын ахь ргара, еиуеиԥшым асекциақәа рахь аныҟәара, аҭыхра, анапкымҭақәа рыҟаҵара, ашәаҳәара, амастер-классқәа, аицлабрақәа, аныҟәарақәа уҳәа. Алагер х-гәыԥкны ишьақәгылоуп, гәыԥцыԥхьаӡа 15 мшы рымоуп, ашьыжь асааҭ 9 инаркны 7-нӡа ахәыҷқәа рыԥсшьара рхыргоит. Урҭ рааӡареи рыԥсшьаратә мшқәа рхы-ргәаҿы иаанхо аҟаҵареи роуп хықәкыс хықәкыс иамоу алагер «Альфа». Рашәара амза 19 инаркны Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа анапхгара Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ аҟны еиҿнакаауеит хәыда-ԥсада аус зуа алагер «Алашарбага». Фышықәса раахыс ицыԥхынра 360-ҩык рҿынӡа ахәыҷқәа аднакылоит. Нанҳәа мза акынӡа аус зуло алагер «Алашарбага» ахь иаарыԥхьо ахәыҷқәа хаҭала Аҟәа ақалақь аҿы инхо ракәхоит. Алагер аҿы зыԥсы зшьарц зылшо ахәыҷқәа социалтә ҭагылазаашьа маншәалам. Иара убас аҭаацәара аҟны ахәыҷы рацәа змоу, убарҭ ахәыҷқәагьы убри акатегориахь иаҵанакуеит. Егьи хлаԥшыда инхаз, ани аби змам ахәыҷқәа, иара убас зҭаацәа аус руа, ачынуаа, рхәыҷқәа агарҭа рымамкәа ианыҟалалак, убарҭгьы, ҩыџьа-хҩык ахәыҷқәа змоу убри акатегориахь иалаҵаны ианҳадаҳкыло ыҟоуп. Нас зхала зыхшара зааӡо анацәа, убарҭ рхәыҷқәагьы убрахь иҳадаҳкылоит. Ахәыҷқәа хылаԥшра бзиа рымоуп, ашьыжь инаркны асааҭ 6 рҟынӡа алагер аҿы иҟазаауеит. Урҭ аԥышәа змоу рааӡаҩцәа ракәзар, ишьақәыргыланы ирымоу аҵара-ааӡара иаҵанакуа рхатә план ала аус руеит. 12-тәи абжьаратә школ аиҳабы Рита Лакрыԥҳа лажәақәа рыла, араҟа ахәыҷқәа ахәмарреи аԥсшьареи рзы алшарақәа рзаԥҵоуп. Ахәыҷқәа ирыдаҳгыло рацәоуп, ргәабзиара ахьчаразы, рхдырра зырҳаразы, аиҩызара апату ақәҵаразы ҳәа, аламыс аилыркаара азыҳәан аиҿцәажәарақәа рацәаны имҩаԥаҳгоит, иара ус рыдаҳулоит, аџьаус хәыҷык бзиа ирбарц азыҳәан убригьы сынтәа акружок захьӡу аартны иҳамоуп, аџьаус акружок ааҳартуеит, ашахматқәа ааҳартуеит, аԥсуа бызшәа хәыҷык изыцәхьысҳау рзыҳәан, убырҭгьы нас рдыррақәа хәыҷык идырҵауларц азыҳәан убраҟагьы акружок ааҳартуеит. Аспорт аганахьала акәзар, есыҽны, акымкәа-ҩбамкәа, хԥамкәа аспорт хкқәа рыдгыланы аус рыдаҳулоит. Иҳәатәуп иара убасгьы алагер «Алашарбага» аус шрыцруло аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи асанитартә епидемстанциеи русзуҩцәа. Мышқәак рышьҭахь зусура хацыркуа арҭ аҩ-лагергьы аҭааҩцәа хәыҷқәа ирзыԥшуп. Игәыӷуеит урҭ рыԥсшьара мшқәа ибзианы аиҿкаара рылшап ҳәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Абарҭ аминуҭқәа рзы аҩадатәи Кипр имҩаԥысуеит Аԥсны иеизго акомандеи атурнир аԥшәмацәеи злахәу КОНИФА аверсиала Европа ачемпионат ашьапылампылтә еиԥылара. Уаанӡа иҟаҵаз алаҳәара аиԥылара ишиашоу ицо аефир ала адырбара егьырҭ ахәмаррақәа рыла иԥсахын. Арҭ аминуҭқәа рзы акомандақәа еиҭоуп 0:0 ҳәа. Ахәмарра алҵшәақәа шәеилҳаркаауеит анаҩстәи ҳҭыжьымҭаҿы. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит иҳараку аҳаирқәыӷәӷәара. Уи иабзоураны аԥсҭҳәақәа хылоит. Уахынла ақәа леиуеит, ҽынла еилгоит, 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша аласра изадоуп, секундкала аласра 3-8 метр рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 19 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 19 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа. Лаҭа уахынла 10 градус, ҽынла 17 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 14, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал уахынла 11, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 14, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Уахынла ақәа леиуеит, ҽынла еилгоит. Гәылрыԥшь уахынла 14, ҽынла 24 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 15, ҽынла 25 градус. Пицунда уахынла 15, ҽынла 26 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 15, ҽынла 26 градус. Афон Ҿыц уахынла 16, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 15, ҽынла 25 градус, амшын аӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.